Ni yadra, ni yadra, ni yadra vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na mataka edai. Qo mataka lailai vei keitou qo e Amerika, sa oti qo na 10 ena 10 na miniti ena siga Lotulevu. Ka ni marau ni rawa vei keda meda sema ena vanua levu o Bolatagane ena siga vinaka edai. Ena nona na sema tiko mai na noqu marama naita o Ita Maria Bakaniceva. Sema tiko mai qo koya na nona loma ni sitoa e Leicestershire. Marautaka 2 na aua ena vualiku kei Lodoni, 2 na aua veimama, e. Da vakavinavinaka ni rawa ni vagalalataki koya o marama naita Ita ena siga vinaka edai me mai keirau mai talanoa tu ena noqu ivatavata, e. Qo na macawa qo, e gole tiko na madigi vei iratou na marama mai Bolatagane. Da tekivu vei Lome Ramasoli ena vanua Areladi ena siga Tusiti. Talanoataka tiko koya na nona toso mai Viti ki Areladi. Ma sa cakacaka tiko koya na baqe mai kea. Na noa eda gade sara i Scotland, da lai veitalanoa tale ga vata kei Serei Matawake. Nikua eda na gole i Leicestershire, ka da na gade ki na yasana vakaturaga o Tailevu ena vuku ni veitalanoa totoka oqo ni nodra sasaga kei na nodra toso tiko na noda marama era tiko ena vanua levu o Bolatagane. Da marautaka na nona vagalalataki koya mai ena siga vinaka edai. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, eda na rogoca mada qo e dua na sere, eda na gade sara mada i na yasana o Tailevu. Meda na rogoca mada na sere qo, meda qai waraki ira na kena vo ena nodra sema tiko mai ena noda rogo italanoa ena siga vinaka nikua. Lelevu sara era wasea na nona poster o marama naita Ita. Ni qai sema mai ena neirau veitalanoa ena gauna sa tiko qo e matada. Ni bula, ni bula vinaka. WhatsApp back, we're on live now. Man, remove for last. Remove it back. E warai na saqa mo taubale ga. Totoka vakaoti na sere oqo, na sere me baleta na yasana vakaturaga o Tailevu. Da marau ni sema tiko mai qo e dua na kena gone, marama naita Ita Maria Bakiniceva. Marama naita, vakabula mada mai vei ira na vakarogo tiko. Ni bula vinaka na vakarogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga edaidai. Qo sa oti na 6 i Igiladi. Au nuitaka ni kemuni bulabula vinaka tu mai, ni sa tu vakarau mo ni vakarogoci keirau ni rau veitalanoa na siga vinaka ni, na yakavi vinaka ni siga nikua. E, sa vinaka, vinaka. Rogo vinaka na domomuni, o ni rairai serau tale ga. Totoka vakaoti ni o sema sara tiko ga mai na nomu loma ni sitoa. Au kila na ulutaga oqo eda na veitalanoa tiko kina ena siga vinaka edai. Keirau mada ga ni o vakamacalataki kemuni mada, marama naita, vei ira na vakarogo tiko mai na nomuni koro, nomuni koro ni vasu, kei na vanua ni a susu mai kina. Vinaka, ni bula vinaka tale mai. Na yacaqu o Ita Maria Bakiniceva. Au marama ni Naloto, Verata, Tailevu. Au vasu i Wainibuka, na koro Naibita. Na noqu a ka lailai mai, me yacova sara na noqu sa mai vuli torocake, au susu sara tu ga mai na koro. E, sa totoka. Naloto, Verata, na cakacaka kece vakoro qori au kila vinaka kece tu. E, sa rogoca toka na kena laga toka na sere. Vaka e kauta lesu tale na noda vakanananu, eda vakasamataka kece na yaca ni na mata ni veikoro kece e cavuti tiko ena sere oya. Au marau ni rogoca ni o susu sara ga mai na koro. Da raica na nomu susu mai na koro. Na gauna oqo tu sara tu qo i Igiladi, o bau tadra tu dua na gauna mo na lai tu na vanua vakaitamera oqo? Au sega vakadua ni bau tadra ni dua na gauna meu na mai tu na vanua levu qo i Igiladi. Ni na matai ni gauna au vodo mai kina waqavuka, au sa tukuna mada, au sa lako qo. Sa lako qo, sa lako mai, au sa mai tiko. Sa keitou mai vica na siga ni tou mai vica, mai siga mai dede i ke, na neitou ta e base sara tiko mai Jamani. A dina. Na gauna me keirau sa dau vodo kina na lori me sa dau draiva o koya, au sa vaqo, au sa tiko dina qo i ke. Baleta niu susu sara tu ga mai na koro. Mai na koro ga au sa vuli, au mai cakacaka vakalailai i Suva, au sa lako sara mai qo i Igiladi. Sa totoka sara ga, e, au kila ni nikua era na vakarogo tiko beka mai so na gone yalewa lalai, era tu beka ga ena koro me vaka na nomu italanoa. Da raica na noda tatadra so na gauna, na Kalou e raica na nona ituvatuva ni nomuni bula, mo na mai tiko na vanua oqo, mai yaga tale ga vakalevu, se vakacava? Dina sara naita. Dina. Vakacava na koronivuli o ni a vuli kina mai na primary school me yacova na secondary school? O yau, keitou a susu mai na vuvale lotu Katolika. Na noqu a vuli mai na primary school, au vuli na boarding school mai na Tovi Primary School. Au mai vakacavara na noqu vuli na secondary school i na Tovi Junior Secondary School. Na gauna oqo sa Saint Vincent College tiko na koronivuli. Sa veisau na yacana me o Saint Vincent College. Vuli mai kea sa vuli curu i bure o yau vata kei ratou le tolu na ganequ ratou qase vei au. Dau lako ga mai sa da biu yani i bure, a da qai lai vuli tu yani. A da qai waraka tu me caka na gauna ni sereki. So na gauna ni sereki da mai kau, so na gauna ni sereki sa da na sega ni mai kau. Baleta na vakatautuva na lotu sa solia tu vei keimami, kevaka keimami sega ni lako i vale, keimami rawa ni tu ga mai koro ni lotu. E sa vakarautaka tu na koro ni lotu na kakana, na ka kece me baleti keimami na gone, keimami sega ni lako rawa i vale. Na dredre ni bula mai nomu a kalasi dua, mo vulica sara ga mo savata na nomu isulu, mo qaravi iko vata kei iko. Mo sa lako, mo sa lai tekivu lai cakava na cakacaka, mo lai werewere, were tavioka, na cabuka, vulica sara ga mai ni sa ka lailai. Io, da qai raica lesu tale na vuli ya e vuli vinaka. Dua na tekitekivu vinaka. O yau dau tu tale so na gauna mo dau vakasamataka na cava beka au lai biu tu kina koronivuli mai vua na yabaki ni bula ya. Se qai yabaki 6. Na yabaki ya au se sega sara ni kila mada ga na savata na noqu isulu, au se sega ni kila na raici au vata kei au. Ia sa lako tiko na yabaki mai vua na yabaki 6 ki na yabaki 7, Sa tekivu vulica mai na yalomatua. Sa o ratou mada na ganequ qase, au sa dau lai savata tale tiko na nodratou isulu i koronivuli. Dau lai savata na nodratou uniform, au sa lai soli vei iratou, sa vaka me keitou lai veirairai toka. Io, sa qai vuli oti mai ya, na noqu, na dredre da sotava mai e dredre vinaka. Eda vulica sara mai kina levu na ka vinaka meda dau vulica mai meda raici keda vata kei keda, meda na vorata tale ga kina na dredre eda na sotava na veisiga. Ena tiko na tamada se sega o tamada, o keda sa na vulica meda raici keda vata kei keda. Vuli mai kea, au sa mai vakacavara noqu primary school, au vuli torocake lai form 3 kei na form 4 mai Natovi tale ga, ni se bera ni dewa yani Nasinu Secondary School. Au lai form, au lai curu i bure tale ga, au lai form 5 kei na form 6 i kea. Toso vinaka sara na vuli, lai toso na veimurimuri. Sa mani dreti au tale mai o tamaqu meu lesu tale vua na koronivuli ni lotu, meu sa lai vuli tale, vakaotia noqu vuli form 6, lai dabe tale i Cathedral Secondary School. Dina. Oti mai na noqu vuli mai Cathedral, sa na gauna ya dua na matanitu dolava kina o koya dua na, vaka dua na ka ni vuli ni veiveitorocaketaki vei keimami na kai Viti, sa guilecava na yacana. A dola cake mai Turaki. Koya dola ga rua ga na yabaki, oti ga a lusi tale. Keimami, keitou qai matai ni lot keitou a tekivutaka na koronivuli vuli veiveitorocaketaki. O koya qai sema tiko i USP, au lai cakava tiko ga kina dua na module. Module ni social science. Au lako lai vuli tiko mai kea, sa sauma tiko ga o tamaqu noqu curucuru. Matai ni yabaki, karua ni yabaki sa pasitaka noqu modules. Au sa lako vei tamaqu lai tukuna vei koya na levu noqu curucuru ko sa tu me saumi. Io, sa keirau qai apply, me keirau apply na veivuke ni matanitu sa bera. A kacivi au o tamaqu, sa vosa o koya vei au, luvequ, na siga ya na sega ni rawa vakadua ni guilecava. Luvequ, vosota. Au sa na sega ni rawa ni sauma na nomu curucuru. Baleta sa sega ni levu vei au na ilavo. Au kila ni tu ratou na tacimu me ratou na, e yaga vei ratou na ilavo ni ratou se vuli tiko mai. Oti ya qai vakayacovi au na yalo kaukaua, yalo qaqa. A vosoti au. Au sa qai tukuna vei koya, au sega ni tukuna vei koya noqu rarawa sa vaqo, Ta, au sa ciqoma. Io, e dua ga na ka, Ta, au na sega ni rawa ni lesu tale na koro. Baleta sa kila na bula mai na koro, sa kila na bula ni veimurimuri. Au sa kila na dredre tale ga ni bula, au sega ni vinakata meu lako na koro baleta ni yalewa au qai lai yaco vei au dua na ka, meu qai vakacalaka, baleta au sa kila oti mai na bula keitou a susu mai kina. Tou dau lako na teitei, tou dau lai volivolitaki. Au vinakata meu yacova dua na vanua meu na biuti kemudrau i cake. Na cava iko na cakava, luvequ? Au sa lako mada lai tiko, dua na noqu yaca, koya tiko Raiwaqa. Au dau lako lai tiko vei koya, dua tale noqu tale levu tiko mai Lami. Au sa na gauna dau lai tu i Raiwaqa, sa na gauna dau tu i Lami. Na noqu vaqara voli tu na cakacaka. Oti ya dua na gauna qai, da dau vakararai va na Fiji Times, da vaqara na cakacaka. Sa advertise-taki sara mai kina dua na job. Sega ni rau kila tiko o rau noqu qase. Rau kila ga o rau ni sa lai tiko vei Raiwaqa, sa na gauna dau lai tu i Lami. Qo na noqu vaqara voli tu me dua na noqu cakacaka. Sa yaco na gauna sa apply sara au dua na ka ni job. Na job qo, koya beautician, na yacana o Melinda Wakeham. Koya dau levu na nona kabani beautician, dau cakacaka va na Atu Malolo, mai na gauna se tiko kina o Trend West i Denarau. Sa lako au qiri sara vua, sa tukuna mai o koya, iko makutu na tereni, na tereni qo, iko na tereni, keitou na terenitaki iko mo beautician, mo dau veimasi me ono na vula, oti ya keitou na qai biuti iko yanuyanu. O, sa vaqo, au sega ni dau rawata mo yawaki rau mai noqu tubutubu se yawa mai vale, sa na caka vakacava nikua? Io, lako mai o yau sa qai, au ga vata kei au sa qai tukuna, kevaka au vinakata na cakacaka, ke vinakata na toso, au mo na vosota. Au sega vakadua tiko ni tukuna i vale. Lako mai qori au me vuli Nadi, lako tu qo lai vuli vata kei na noqu sega tu ni kila na cava au sa cakava tiko qo. Io, lako tiko au qori, na gauna se sega sara tu ga ni kila kina na gunu, na kana tavako, na veimurimuri, baleta se da lako tu mai na koro. Lako mai ya, sa keitou mai vuli ono na macawa, sa tukuna sara o koya vei au, Maria, iko sa, mo sa na lako sara iko i Muscat Cove. O sa, io, na levu noqu marau. O nanuma, o, qo na cakacaka na veisiga na ka kece. Raici ira na kai valagi, na noqu vakasama sa liu, qo na soli na tip. Sa lako sara mai, sa vakasolotaki sara noqu yaya, sa mai tatau vei noqu talevu. I Lami koro niu sa na lako mo lai cakacaka i Lami. Tukuna o koya, rau sa kila na qase, sega, se bera talevu, kua ni tukuna vei rau. Au na qai tukuna vei rau na imatai ni noqu gauna ni veisomi, mo na qai qiritaka vei rau ni sa tiko yani qo i Musket Cove Island Resort. Keitou lako sara mai na waqa Malolo kece, sa lako na golegole vakacakacaka i Malolo. Sa tiko mai ke, au sa vaka e yacovi au mai na luluvu ni au sa butuka qo dua na vuravura, sa yawa mai o ratou na noqu matavuvale. O yau ga vata kei na vuravura. O yau mo na digitaka kina na vanua mo na lako kina, na vinaka kei na ca. O yau na noqu vakatulewa sa tu sara tu ga vei au. Oti ya sa dau levu na gauna noqu dau vakanananu vaka mo dau homesick, lako mai au dau mai tu i vale. Baleta niu se kaukauwa tiko na noqu isema i na koro. Niu a susu sara tiko ga mai na koro. Sa qai, o dau qai masumasu voli mai, au sa qai dau vakadeitaka tiko vei au ni na bula na sega ni vaya, o yau mo toso, e. Mo na toso, mo na rawa ni kunea kina na bula mai na taudaku ni bula au a susugi cake mai kina. Sa toso na cakacaka, keimami qai dau vakatarai ga me keimami dau lako mai vanua me dua na vula, me keimami lako ga mai dua ga na macawa. O yau qai dau lako mai ya, sa oti tu mada ga rua na siga me da qai kele tu mai, da mai lako mai ya, da mai waraka tale tu na keimami isau na office mai Nadi. Oti ya me da qai lako tiko mai ya, sa da vodo minibus mai ya, sa bogi. Sa dau mate tale mai rua na siga na da wawa tu. Kila ga na veisaumi mai Viti dau bera. Na wai kila ga mai qori sa veisaumi, sa da lai wawaraka tu na keda isau, sa oti tale mai dua na siga. Se da wawa ga. Lako mai qori sa qai mai vakatoni au, au vaqo, okay, au sa vakamuria tu mada ga vakamalua. E yacova sara na gauna meu sa, au qai tauvimate. Dua na mate levu tauvi au, sega ni kilai vakadua tu na mate cava tauvi au, qai dau tauvimate. Na noqu sa lesu tale mai o yau i, neitou main i Suva, neitou ofisi i Suva. Sa qai tukuna noqu boss vei au, sa na cakacaka tiko i ke, iko mo sa kua ni lesu tale yani, baleta ni ko sa tautauvimate. Au vaqo, oi, okay, sa mai cakacaka tiko neitou, mai cakacaka tiko ni Suva, na ka ni saravanua i Suva. Sa oti ya, na nona tale tiko ga na marama qo, Melinda Wakeham. Sa oti ya, sa na gauna cakacaka tiko kina ke, qai raici au dua na turaga ni Filipino. Ko qo turaga ni Filipino kilai levu tale ga ko i Viti, o Doctor Enko. Doctor Enko. Raica o koya na noqu veiqaravi voli tiko va na vanua ni ko sa qai lako. Kerea o koya na noqu email address vei iratou na cakacaka tiko ke, qai lai email mai vei au. Sa qai tukuna o koya vei au, iko vinakata mo keitou vaqara tiko dua na marama me cakacaka i valenibula me mai veimasi. Au sa qai tukuna sara vei koya ni sega, sega rawa ni lai cakacaka yani baleta na veimasi qori au na masia na tamata era tauvimate. E na lakolako, na noqu vakasama na lako oti ya na curumi au na tauvimate. Tukuna o koya, iko lako mada ga mai, ke sega au na rawa ni vakavulici iko, me iko mai tauri dra tu, me iko mai veivuke vei keitou. Baleta au raici iko ga, au taleitaka me iko mai cakacaka vata kei keitou. Na gauna ya na nona office ni veiqaravi o koya e tiko cake va na dua na office ni ka ni cakacaka ni PWD, ko tiko kina itaba ni United We Stand, Divided We Fall. Koya e taura tiko o koya na building e ira. Io, sa qai mani lako o yau lai cakacaka mai valelei kea. Na vuniwai cakacaka tiko i kea, rau veitavaleni kei neitou tata. O koya sa qai tukuna vei au baleti neitou tata. Tukuna o koya, au sa dau raici iko tiko na nomu vakarau, iko mo sa, au sa biuta mada nomu naba mo drau veitalanoa kei neitou ta. Vaka sara ga, io, tovolea mada yani. Oti ga sa qiri tiko mai o koya, sa keirau dau veiqiriti tiko rua na yabaki. Me yacova na gauna keirau sa lai vakamau kina, me keirau, meu sa lako mai qo i Igiladi. Ia, qai vakacava o rau na qase mai na koro, ena nodrau sa qai kila na nomu cakacaka, rau qai kila vakacava? Oi, na gauna sa matara kina noqu matai ni veisaumi, au sa qiri sara. Au sa qiri vei koya, au qiri sara vei rau, ta, drau bula, rau sa bula, luvequ. Rau sa marau mai, sa lako vata na nodrau tagi. A kaya sara o tamaqu, luvequ, dou. Iko sa oti dua na vanua balavu qo, iko sega ni veitaratara tale mai, a cava, iko cudru. Nanuma o koya niu cudru vaka na nona tukuna o koya vei au. Au tukuna sara, ta, sega. Au sega ni cudru, kila na vanua sa tu yani kina qo. I vei? Au sa tu yani qo, cakacaka tu yani qo na tu Malolo, i Musket Cove Island Resort. Wow, luvequ, lako vakacava tu i keri? Lako mada ga mai o koya, sa rubu tale mai o koya na tagi, au tukuna, ta, kua ni tagi, iko mo marau tiko. Baleta qo na noqu toso, na noqu toso, au drau na rogo tale ga kina kemudrau. Au na qai lako yani na noqu gauna galala mo na lai raici kemudrau. A tukuna o koya, isa luvequ, vakaukauwa tiko, maroroi tiko na bula, maroroi iko ni ko yalewa. O sa ke sa tuvatuva qori ni Kalou vei iko mo iko lako, dou masulaka tiko na nomu bula na veigauna. Au sa mani matai noqu veisaumi, meu vakoti sara vei rau, rau lako mai o rau, keitou mai sota i Suva. Keitou vaka tiko mai ya. Sa lakolako toso vinaka na cakacaka, sa lesu ni keitou lewe walu. Sa lesu mai tale tiko au na curucuru ni ratou lewe va tale vei au na nodratou vuli. Sa tou lewe vica na gone yalewa, tou lewe vica na tagane? E dua ga na taciqu yalewa, o koya karua ni gone. Au qase tiko vei keirau vata kei ratou le ono na tagane, dua vei keitou sa leqa. O, sa dina. Dua dina na mataivalu vei tamera, e? Io, mataivalu, io. E, sa totoka sara ga, e? Au taleitaka na nomu wasea tiko mai ya, e? Na bula dredre o lako curuma mai, na nona sa mai tadre na bula vakailavo vei rau na qase. Ia sega vakadua ni curumi kemuni marama ni ta na yalolailai. Sega vakadua ni ta, io. Sigi sa sigi saumi nomu curucuru. Ia o vakasamataka tale na gaunisala cava tale mada mo na vakayagataka mo toso tiko ga i liu, e? Io. Vakacava mada na liga ni veiqaravi na nodratou kauaitaki kemuni o ratou na vuvale Lami vata kei Raiwaqa? Io, na neitou sema ni veiwekani o ratou na noqu nei kei noqu talevu e kaukauwa sara. Dau levu tale ga na gauna dau lako yani, dau soli na vuli, ratou dau vosa, na vosa a lako tiko ga. Mo maroroi iko, qarauna nomu cakacaka, qarauna na veimurimuri. So na gauna sa da lai veimurimuri, sa da lai lako sara tu na lako, ni da lesu ga mai, caka tu ga vei au na vosa. Ratou vosa tu ga vei au. Io, au diva wale ga me se bula tale ga o tamaqu levu ya. Ko lewe tiko vei koya i Lami, ko sa vakacegu tale ga. O koya dau wiliki au tu ga o yau mo vaka me dua na luvena tale ga. O koya valuve ni tagane ga o koya. Sa, e totoka dina, e, da kila tu marama ni ta dau dredre na mai tu vakararavi, e? Dredre na tu vakararavi na ita, ka dina taucoko. Sa qai drau sota kei nomudou ta, sa qai gole mai na sasaga i Igiladi, e caka vakacava na nomudrau sa qai tuvana me sa gole mai tai? Na gauna ga sa lako yani o koya me keirau lai vakamau. Sa tukuna o koya vei au, na lesu ga qo sa na lako sara vakadua i Afghanistan. O iko mo kua ni lako mai, 2009. Iko mo kua ni lako mai, mo waraka mo lesu mai o yau na November, kedrau qai lako mai. Gauna au sa, keirau qai vakamau ga, au sa kunikuni tiko vei neirau ulumatua. Keirau qai vakamau, au sa kila sa siga vica tiko beka, siga ono noqu sa kunikuni tiko vei neirau ulumatua. Keirau sa veitalanoa tiko, sa sotavi tale ga na dredre na, me vaka ga da dau sotava na matavuvale da dau vakawati kina. Sa qai tukuna o koya vei au, kedaru me daru na lako ga i Igiladi, iko mo na lako ga ni lai tiko ga vata kei au. Kevaka me daru sotava na dredre se cava, me daru na sotava tiko ga. Na noqu lako ga qo sa na saga me iko sa na lako mai. Na gauna ni da, keimami sa sasaga mai na gauna e rawarawa na noda lako mai. Lako ga yani, sagai ga na 6 month visa, keirau lako mai ke va Vitinani. Na gauna e dua na tacina vei sotia tale tiko ga, tiko mai Chepstow. Keirau mai tiko vakalailai kea vica na macawa, ni se bera ni keitou lako, ni se bera ni keirau lako i Jamani. Keirau sa vinakata tiko ga o koya me keirau sa cakava tale ga na nomudrau pepa, mo drau sa lako ga mai me tou mai tiko vata. Dina, e, da rogo toka nomu italanoa. Mai Naloto ga i Jamani sara. Naloto ga i Jamani sara. Tou dau veiwalitaka na ganequ. Oi, kakua ni veilevu tiko, iko vodo keria ga mai lai vodo waqavuka sara. Sa totoka dina, e? Au kila ni dua na ka na nodratou na marau na raica na toso dou sa mai cakava vakaveitamani, vakauasivi kemuni ni o marama radini vale ka o cakacakataka tiko na nomudou bula, e, kei na nomudou bisinisi qo. Na vanua sara ga o duru tiko mai kina qo. Ia, dua na ka marama ni ta noqu marautaka tiko na vakamuria tiko na nomu talanoa ena ivolamata. Vakavinavinaka tiko qo vei Miriama Suraki, bula Miri, vinaka vakalevu na nomu semati ira tiko qo na marama ni Viti mai Bolatagane me ra mai talanoa na macawa qo. Marama ni ta, na nomu sitoa, ko ni duru sara tiko ga kina qo, e a tekivu mada vakacava na vakasama mo dou tekivuna na bisinisi? Na, me vaka au sa talanoataka oti toka, e? Na, o yau dau lomaqu ga o yau mo dau caka bisinisi. Vaka ni sa noqu ka lailai mai ya, keirau dau volivolitaki vata mai kei tamaqu. E tiko ga e lomaqu na, kila na sala mo rawata mai na ilavo. Vaka au sega ni vinakata mo cakacaka tale vei dua, e, mo noqu boso ga. Sa lako tiko mai na plan ya, keirau lako mai, keitou, neitou ta cegu mai Jamani na, dua na gauna vakacegu ira na sotia na 2013, koya dua vei ira na vakacegu ira, vakalailaitaki na mataivalu. Na gauna keirau sa lako tiko mai kina, sa qai, ni keirau sa qai vakatiko na neirau veitalanoa. Tou na lai bula vakacava i kea, ni dua tani na bula mai Igiladi, dua tani na bula i ke. Na cakacaka ni ratou na gole se ratou ka lalai. Au sa vaqo vei koya, daru masulaka ga me na veivakarautaki na Kalou. Keirau lako mai ya, ko mai ono ga na vula nona mai tiko ko na regiment ko mai tiko kina ni se bera ni vakacegui. Keirau sa qai mani vaqara voli na cakacaka me veiraurau vata kei au kei iratou na gone. Keirau mani mai dolava tu kina dua na bisinisi ni sasamaki. Sa samaki qo na vale ni mataivalu i ke ni bera ni dau handover-taki tale na vale ni mataivalu. Me dau samaki e liu qai dau handover, me pasitaka na mataivalu ni sa pasi. Keirau sa samaki sara ga mai vakadua na loma ni vale taucoko, carpet clean, sava na wavani. Keirau cakava toka mai vaveiwatini, ia o koya lai oti ga lai cakacaka, lesu mai me vukei au. Keirau cakava toka mai ya, oti tu na yabaki, dua na ilavo vinaka sara keirau rawata mai kina. Oti ya sa vaka keirau kila mai ni sa keirau oca. Sa oca, keirau sa qai tukuna me sa cegu. Cegu, na gauna keirau cegu mai kina ya, rua na yabaki au sa lai vaqara cakacaka tale. Na vu ni keirau cakava tale kina na bisinisi ya, baleta ni ratou biu ga na gone i koronivuli na 9 na kaloko. Keirau mai cakacaka, meu cakacaka na yau. Oti ya qai lai pick tale mai o ratou na gone na yakavi ya, sa mate vinaka vica na aua ni cakacaka. Qai dua na vale keirau ni cakava toka me tolu na siga ni rau cakava tiko mai na vale ya. Ni bera ni soli lesu tale. Keirau sa veitalanoa mai, sa tukuni, ni o koya vagauna tale ga, so na gauna dau levu ra booking mai, so na gauna e sega sara ga. Keirau sa qai tukuna me daru vaqara tale e dua na bisinisi me na veirau vata kei kedatou. Keitou sa veitalanoa tiko ga. Sa donu sara ni rau sa qiri mai na qase. Rau sa vakaraitaka mai na qase ni lewa dua na kerekere varau lako tiko yani qo. Au tukuna sara na cava ta. Na valenilotu me sa varau tara ina koro, keitou sa soli tiko mai vavuvale. Io qai sa sega tiko ni yacova na amount keitou vinakata me yacova ya. E rau sa vinakata ga o rau me sa tara totolo baleta ni rau se bula tiko. Au sa qai vaqo, io ta, meu vakaraitaka mada vei iratou na veitamani na cava iratou na kaya baleta na bula keitou tu kina qo, na ilavo ni rau veisaumi sa yaga sara tiko ga vei keitou vaveitamani. Sa lako ga mai sa caka na sausaumi, maroroi ga na ka maroroi, sa koya sara ga ya. Na kalougata me na vakatoka levu na ka lalai na levu ni sausaumi. Sa qai tuku lako mai keirau dabe, keirau veitalanoa, keitou veitalanoa kei iratou na gone, sa qai tukuna o iratou na gone, vakacava me tou volivolitaki, ke o ratou mai Viti ni kauta mai so na ka me tou mai volitaki ke, tou start mada vaya. O kedatou tou volitaki ke, tou qai raica na kena toso, ena toso vinaka se sega. Oti ya keirau sa cakava sara, okay, na start vakacava? Au sa na qai tukuna sara, na qo me kena, kevaka kedatou me tou cakava, kedatou me na sacrifice. Kedatou na sacrifice taka na ilavo me na vakayagataki kina na iyaya voli mai. Sa qai tukuna sara, okay. Na noqu matai sara ga ni isau ni keirau cakacaka ruarua, vei na kequ matai ni veisau mai, au sa qai voli mai kina na iyaya. Lako lako qori voleka ni tolu na vula keitou vakila toka na dredre. So na gauna sa caka na gunu ti. So na gauna sa vaka me lailai mai na kakana, keitou sega vakadua ni yalolailai. Au tukuna vei iratou, tou dei tiko ga, qo na kena tekitekivu na vaqo, na sega ni levu na volivoli. Baleta kedatou na saga kedatou me tou na build-taka cake na nodatou customers. Sa lakolako tiko mai ya, sa na ka sara qai vukei keitou ko na Igiladi qo dau caka na qito rakavi. Keitou dau lai volivolitaki na qito rakavi, so na gauna dau caka na Bula Festival. Keitou qai dau lako tu veitamani lai volivoli. Ko neitou dau lai volivolitaki qo qai vukei keitou. Levu na tamata sa ra kilai keitou, levu na tamata sa ra kila na products keitou volia. Sa oti dua na yabaki, au sa tukuna sara vei koya, raica, kedatou sa rawata na profit, sa na rawa ni voli ke na iyaya ratou vinakata tiko mai na, me caka na valenilotu. Keirau lako yani, au lako lai cakava, na bera ni keirau rawata na ilavo, au lai order-taka vakadua na iyaya vei Vinod Patel. Na ratou rawa ni o tauri na iyaya, au qai sausaumi valalai, e. Au lako yani lai order-taka vakadua na iyaya, me yaco ga na tani ni wai, na valipo, flash, na ka kecekece ratou vinakata. Io, e sega tiko vei au na ilavo, noqu order-taka na iyaya. Au sa qai mai tukuna vei neitou ta, kedaru cakacaka ga qo na vakabauta. Ni sa rawa ni out ni iyaya, na Kalou ko na qai cakacaka i ke, ni kaukauwa tiko na yalomu me kedaru na toso. O sa lako ga sa ra talanoa ga mai na tamata na volivoli. Ni sa ra na volivoli mai, keirau na oti ga keirau dau tabaka na ka keirau volitaka. Dua na ka vinaka tale na tamata ko ra dau bisinisi-taka na noqu bisinisi, e. Me ra dau taroga, iko ke volivoli, volivoli vei koya qo. E volivoli mai vei koya na ka qo ko volitaka. Oti ya me ra qai dau veitukuniyakataka o ira na vanua ra volivoli mai kina. Oti dua na yabaki ya, na ilavo keirau rawata sa lai saumi oti kina vakaoti na iyaya kece keirau taura tu mai vei Vinod ya. Keirau sa mai nanuma me sa cegu. Baleta ni keirau cakacaka ruarua tiko, keirau cakacaka full time. Ni keirau taleitaka vakalevu na cakacaka keirau cakava. Sa lako tiko na cakacaka, ni sa vakalevu na gauna sa dau yadra bogi. Sa dau lako tu ga lai cakacaka, so na gauna ni dau cakacaka shift, so na gauna bogi, so na gauna siga. Ni dau lako tu ya, au sa sega ni dau raici ratou tu na gone. Qai dau lako na mataka lailai, 5 na kaloko ratou se moce. O qai lesu mai na yakavi sa mama na 8 ratou sa moce. Koya sa qai vaka me au tukuna, au sega. Au vakaevei mo sa, me toso tiko ga na bisinisi qo. Oti ya keirau sa qai cakava me keirau volia mai ko na artifacts vaya, ko na uku ni vale, me voli mai na sasa, ko na ka keda dau veitaleitaka vakalevu o keda na tu i ke, keimami na tu i ke. Na gauna keirau sa cakava tiko mai kina, lakolako keirau se dau post vei ira na neirau customer, se rawa ni tolu ga na post dua na macawa, so na gauna se va. Sa lakolako tiko mai na yabaki sa oti, keirau sa dau post sa 10 dua na siga, so na gauna 12, sa toso cake. Au sa tukuna sara vei neitou ta, kedaru me daru sa cakava dua na ka. Io, na ka qai vinaka kina o koya, koya qai dau supportaka vakalevu na ka au dau tukuna vua, e. Oi, kevaka o kila ni donu vei iko, daru ni cakava me kua ga ni dua na, me kua ni lusi, me kua tale ga ni dua na leqa yaco kina, au na supportaki iko. Keirau cakava mai. Lakolako ga sa lai tadola mai na matanikatuba ni bisinisi. Sa levu neirau products keirau source-taka tiko mai China, so ra lako mai Philippines, so ra lako mai Samoa, Toga. Sa keirau, na gauna keirau cakava tiko kina qo, sega sara tiko ni tiko neirau vakasama ni na mai ka levu vaqo. Sa lako tiko na veivoli. Oti ya sa, au vuli tale tiko ga, au sa qai tukuna vua. Vakavei au na yaloqu sa guta meu caka bisinisi. Sa qai tukuna o koya, vakacava nomu cakacaka? Au sa qai tukuna vei koya, na toso tiko ga na cakacaka, e rawa niu lako meu lai kerea mai vale cakacaka, meu cakacaka meu sa part time. Baleta meu se vakaraica tu mada e na vinaka na bisinisi qo, se dua na vanua vinaka e daru na yacova, se me kevaka au na cakava, e se tiko ga na cakacaka. O se kevaka na veilusi ko qo, se tiko ga na cakacaka. Me cakava toka yani vaya, au tiko ga valutu ga mai, me sa tolu ga na siga noqu cakacaka, on tiko na bisinisi. Ia na gauna ni dau cakacaka kina na bogi, qai dau levu sara noqu itokani era cakacaka bogi tale ga. O ira qai dau ota mai o ira na bogi, e? Na gauna tale ga qai dau caka design kina au na bogi. Ni qai dau 10 ga na kaloko sa ra moce o ira na patient. O yau sa qai, na gauna ni noqu veitalanoa kei ira noqu customers. Da wawa tu ga me qiri me ra kere veivuke me qiri na lali. Oti au cakava toka na noqu bisinisi, daba toka au cakava toka. Niu lako mai vale ya suka mai, me tiko tale ga vei keda na yalo ni vosota. Ni suka mai vale ya, au rawa ni mai moce beka ga, 3 beka ga na aua noqu moce, noqu mai saga tu meu vakayacora kecekece na nodra demands na noqu customer ko ra demand tiko mai. Io, sega vakadua ni dau tukuna vei ira niu yadra bogi tiko mai se na ka au lako curuma tiko na siga ya. Sa qo sa dau sega ni draiva rawa, sa dau vodo train, baleta na train, niu dabe ga na train au moce. Au sa via power nap yani ya, qai lai yaco i vale cakacaka sa 1 na aua noqu moce yani. Lako ga au sa qai via lai makutu. Na noda vosota tu mai. Me noda vinakata tiko, me na noqu vinakata me toso na bisinisi. Sa lako tiko mai ya na ita, sa mai, sa lako tiko na volivolitaki, na neirau volivolitaki levu duadua na Bula Festival na yabaki qo. Keirau qai lako na Bula Festival qo, sa keirau sa vakila sara sa dua tani na vatagedegede ni bisinisi keirau sa cakava. Io, keirau a sega ni loan, na ilavo sara keirau rawata tu vei ira na neirau customers, keirau sa qai roll-taka tiko. Keirau sa qai roll-taka tiko. Dua na gauna au cakacaka tiko, dua na gauna, au tu lako sara ni au cakacaka tiko valenibula. Au sa curu na rumu vei noqu patient, sa tarogi au mai o koya. Iko, ei, ko vakasara vei qo, ei. Iko kai Viti, e? Au tukuna sara vei koya, why? Tukuna sara koya, sega, au raica ga na nomu vukivuki, au kila sara ni kai Viti, au dau cakacaka tu mai Amerika. Au dau veikilai vata kei ira na kai Viti mai Amerika, ira na tamata mamarau, ra tamata vosavosa vinaka. Oti ga sa, au noqu vosa ga vaya, au sa vakatotolo tale tiko meu lako mai tuba, ni sa levu tale tiko noqu cakacaka. Tukuna koya, lako mada mai. Lako mada mai, au via tukuna tiko vei iko dua na ka. Noqu vakasara qo, ia, au na lako ga qo, lesu na gauna galala au na qai lako mai kina, baleta au se cakacaka tiko. Oti au lako, au mani lai wele sara tu na vanua na noqu cakacaka, ma tala mai o koya dua na tale na marama me kacivi au. Io, ko na turaga ya tiko room naba 9, ni vinakati tiko mo lako yani. Au tukuna, o, io, okay, lako tale na yau, noqu lako yani, tukuna sara o koya vei au. Iko, tarogi au sara o koya noqu cakacaka, iko cakacaka ke full time? Au tukuna sara vei koya, io, au cakacaka tu full time i liu. Sa qai wale tiko ga qo, sa qai kerea meu sa cakacaka part time, baleta au cakava tiko dua na bisinisi. Io, na bisinisi qo sa toso vinaka tiko. Au qai lomalomarua tiko meu cakava, meu sa cakava me toso se meu sa cegu. Baleta au lomana tale tiko ga noqu cakacaka. Au sa qai vakasamataka, baleta kevaka au sa na cakava na bisinisi, au sa na commit, meu sa na tiko i kea na veigauna kece. Sa qai tukuna o koya vei au, lako, lako na mataka, lesu tale mai, au na solia vei iko dua na ivola. Iko lai vakawilika tu mada na ivola qo, na qai, sega mada na qai vakauqeti iko me iko cakava. Oti au vakaraici koya tu, ia na noqu vakasama sega sara ni vaya me na connect-taka mai o koya vata kei na ka au via cakava tiko. Au vataroga sara koya vei au, na nomu spare time, cava iko dau cakava? Oti ga vadredre sara au, tukuna, sega ni dua noqu spare time. Au noqu spare time, kena au lako i vale, au lai caka business tu, I'm sitting on the computer all the time, au cakava tiko na noqu business. Mo dau reply vei ira noqu customers, au na moce beka ga vakalailai vaqo. E vinaka ni neitou ta sa dau understand taka tu o koya na, e dau levu na gauna au sa dau tu ga mo dau cakava tu na business. Kena siga tarava, au sa lako yani, sa tukuna mo, oi, o tukuna mo lako yani, lako sara ni vakabula vua. A tukuna sara mo koya bula, tukuna o koya na ya, dua na ka au via tiko vei iko, dua na ivola. Na ivola qo na daru veitalanoa tiko ga na bogi, au tukuna vei watiqu me kauta mai, nona mai siko vei au ga nikua kauta mai. O yau, tukuna o koya, iko sa rogoca na kabani levu qo mai Amerika na Walmart? Au tukuna sara io, tukuna o koya, o yau dua vei ira na tekivutaka na sitoa ya. Na nomu iko talanoa tiko vei au, e vakauqeti au sara ga na nomu italanoa. Ni vosoti au ni ta. Io, kua ni leqa. Sa dina. Vakauqeti au sara ga nomuni talanoa. Na gauna tukuna o koya na ka ga au via vakadre tiko kina, kevaka iko kila, ke ni sa gagadre tiko kina na yalomu cakava. Na ivola qori na tukuna na, ena talanoataka vei iko, e a start vakacava o Walmart na nona store. Au na tekivuna ga vei iko. Tukuna o koya iko na qai wilika na ka kecekece baleta na talanoa kei Walmart tiko vei na ivola qori. O koya, na gauna e tekivutaka kina o koya na store levu ya, o koya qai lako o koya vua na vei state tale i Amerika, me lai koya tekivuna o koya vua na nona state ko tiko kina o koya. Koya qai lai volia mai o koya na ka e sega ni tiko vua na state ya, me mai volitaka vua na vanua ya. Tukuna o koya, koya tekivu sara vua na nona business. Na gauna sa qai tekivu kina mata ni nona store, o yau dua vei ira na nona, na tamata cakacaka. Au sa vakadinadinataka me yacova na gauna sa tu kina qo o Walmart. Au vakaraici koya sara, tukuna o koya, kevaka na ka ga au via bolei iko kina, kevaka sa rawa ni cakava ya na turaga ya, o iko tale ga iko rawa ni cakava. Lako mai qori, me vakawilika ya na vula Julai, na yabaki qo. Vula June. Lako mai me vakawilika tiko na ivola, qai tarai au sara ga na ivola vata kei na vosa tukuna turaga ya. Na kena siga tarava qai lai vakaraici koya, o koya sa yali. I ke sara ga au sa qai dau wasea vei neitou ta, na Kalou sa vakadeitaki au sara ga qo nikua, kedaru mo daru sa toso. Sa tu qo na ilavo, sa tadola tu na matanikatuba ni bisinisi, o kedaru me daru sa toso. Daru sa na lako i vei, daru sa na vaqara na vanua me daru sa na lai rent, me sa lako na bisinisi. Ia na cakacaka, au vaka sara ga vei koya, isa, au sega sara ni kila. Na cakacaka na lako tiko beka ga sa na dua beka ga me dua na siga, daru lai tovolea mada. Lako mai ya keirau mai tasoga na, keirau mai vaqara na vanua me keirau rent kina. Qai dua na ka na tauni qo, me ra sega ni vakabauta me dua na tamata loaloa vaqo me mai vete caka vei keda na bisinisi. Ia na nodra na luma taucoko, ni au se qai mai start sara ga, meu se qai mai tauyavu na noqu bisinisi. Era sega ni kila ni sa cici tiko mai vale. Sa vei va na yabaki tiko na kena cici tiko mai. O ira sa tukuna sara, vica na estate agent keirau lai taroga me keirau rent, sa ra qai tukuna mai sega. Sega rawa baleta ni vanua qo, vanua qo, o kemu na vanua na tauni Saulevu. Ena dredre mo drau na build up taka na nomudrau customers. Keirau tukuna sara, lako vua neirau Facebook, keirau neirau customers era online ga. Sa ra qai tukuna sara mo ratou sega, sega rawa. Matai ni estate agent keirau tara, karua ni estate agent. Oti au tukuna vaqo vei koya, koya vakadua ni soro, daru tovolea tiko ga. Dua sara na gauna keitou mai voli vakayakavi, au rai sara va na store, raica kina na vanua na store sa tiko kina qo. Ni mai biu tiko kina ni commercial building, o koya sa advertise taki tiko. Ia sa oti toka na va, au lako tukuna vei neitou ta, au sa qirita mada, ka koya sa sogo qori. Noqu qiri ga mai ya sa tara sara mai ratou na lewe cakacaka, tukuna ratou, raica. Keitou sa sogo qo, solia mai na yacamu, mataka keitou na qai qiri yani. Mataka lailai, noqu yadra mataka lailai, au vakarau lai drop taki iratou na gone, lesu tale mai keitou gunu ti. Vaka sa qiri sara ga mai o boso ni building qo. Maria, bula. Au tukuna sara, bula vinaka. Iko galala, iko sa mai view toka na building. Tukuna, wow, sa rau totolo. Tukuna o koya, au galala sara na 1 na kaloko. Kau, oi, okay, 1 na kaloko sa na cancel taka na noqu appointment, sa na lai raici kemuni yani. Lako mai o yau, mai raica mada ga na building, au sa mai vakasama, na building kece keirau raica mai. E sega ni vaka na building qo, ni qo toka sara toka ga bata ni gaunisala. Io, au sa lai vinakata tale tu e dua ya, io, koya e kabakaba cake. Au vaqo vei koya, mo lai raica tale mada ko na building qo. Lako mai o yau, keitou mai vakaraitaka sara o koya vei muri. Oti ya vaka sara qo o koya vei au, na cava iko nanuma na building qo? Oti ya vaka sara qo o yau, sega, ka vinaka sara baleta tiko bata ni gaunisala. Io, na ka ga au leqataka na rent. Koya e dredre sara. Vaka sara qo o yau vei koya, ko tarogi au sara, kemuni tiko i vei? Au tukuna vei koya, keirau vavale tiko qori dua na koro lailai, na voleka tiko na keba ni mataivalu. Io, keirau cakacaka ruarua, kei na bisinisi qo neirau side hustle. E sa toso vinaka, keirau vinakata me keirau sa mai dolava. Me sa mai keirau raica mada na kena, me baleta ni sa toso vavinaka. Sa qai tukuna mai o koya, tarogi watiqu na nona cakacaka, ka tukuna sara vei koya, o koya mataivalu. Au na vukei kemudrau, drau kua ni leqa. Au dau taleitaka na vukei ira na tamata me ra via start sara ga mai vaqo ira, me ra build up taka na nodra toso, e. Kemudrau lau, drau kua ni leqa. Tukuna sara o koya vei au, iko lako ga qori, kerekere vei nomu accountant me dua ga mai na nona ivola vei au ni vakadinadinataka na nomu rawa ilavo, e. Au via kila ga baleta me vakadinadinataka vei au ni iko rawa ni sauma na nomu rent na veivula. Oti ya vaka sara qo ya, oi, okay. Na noqu oti ya rai sara mai vei koya, tukuna sara vei koya, iko kila o cei na owner ni building qo? O koya e dredre sara mai vei au, tukuna o koya, iko veitalanoa sara tiko ga qo vata kei taukei ni building. Ia naita, o raici koya, koya sa turaga qase, sa na via yacova tiko beka na 90. Io, varaici koya cake, varaici koya sobu, vaka sara qo o koya, na cava iko varaici au mai kina, tukuna, sega. Au vaka sara qo vei koya, iko kemuni beka ni milionea, e? Koya e dredre. Koya e dredre ga. Oti au sa vaka sara ga, noqu lako ga i vale, au sa cuva sobu ga, au sa masu, lako vata kei noqu marau. Au sa kaya vei neitou tana, building ga nona tu. Vaqo o koya, awa, ko se bera tiko ni confirm. Au vaqo, sega, nona tukuna mai na vosa ko tukuna mai o koya vei au ya, vaka e kila, lauti au sara ga, e. E vakadeitaka vei au ni o koya dina na sa nodaru. Keirau ya na vula o Okosita na ka-25 ni siga. Qai ka-26 sa message mai o koya vei au, i Maria, na nomu paperwork kece sa tu qo, sa nomu accountant sa email mai vei au, au sa, I'm happy, mo iko mo sa taura na building. Iko mo qai taura na ka matai ni September, io qo sa qai ka-27, iko sa rawa ni tara sara ga qo. O sa vaqo vei koya. Io naita na tauni qo, na tauni sau levu, na sau ni rent i ke ni keirau dau, ra dau tukuna ga ira na caka bisinisi tu qo ni rau dau na udolu vakacaca. Na ni rau sau ni rent qo sa vosa ga i ke na cakacaka dina, na cakacaka na yalodina, kei na toso na Kalou. Keirau, e rua toka na kena rumu o koya, e dua mai liu keirau vakayagataka tiko qo me ka ni, ko ni rau products na waiwai, ko ni rau, ko me duri kina ni rau display na mannequin, ko qo. Qo ko na kena ni rau taube kece, taube na dau taleitaka o keda na daramaka. Lako vata kei so na kena artificial salusalu. Vata kei na dua na ka ni display ni tekiteki. I dakuna i muri e tiko kina na isulu, mo kauti kemuni yani kina. Levu sara tiko na volivoli na macawa qo na Fiji Day. Levu tale ga na veitokoni lako tiko mai. Qo i muri qo tiko kina na ka ni sulu. Sa toka ni tou display lalai. Sa totoka dina, e? Keirau toso tiko mai ya, keirau sa lako mai sa mai taura, keirau sa mai tara na sitoa qo. Keirau se sega tiko ga ni vakabauta. Baleta ni keirau a sega sara tu ga ni tu vinaka vakaveiwatini ni na dua na gauna me keirau na mai taukena tu e dua na sitoa vaqo. Se sega mada ga ni keirau tatadrataka me keirau na mai taukena. Me dua na gauna me keirau sa na mai cicivaka tu e dua na sitoa ni kai Viti me mai base tu England. Wow. Au mada ga rawa ni kaya, marama naita, kemuni beka me kena imatai, e? Me dua na sitoa vaqo me taukena e dua na iTaukei. Io, kila ni sa ra, tiko so sa ra vasitoa tiko. Okay. Era volitaki kakana, o kila qo se qai matai beka. Se qai matai beka i Igiladi, io. Se tiko beka e so beka erau sega ni kila. Dina sara. Da vinaka ni da mai veitalanoa vaqo, qai rawa ni sema mai, e, so tale na, io. Me keimami sema, keimami veikilai tale ga, e? Right, da veikilai, e? Dua na ka au taleitaka vei kemuni marama naita, nomuni tukuna tiko. Nomuni gadreva me tiko na network, e? Io. O yau na noqu, na vuna tale ga au vinakata kina meu dolava na sitoa. Baleta ni lelevu tale ga vei keimami na marama, keimami sa mai caka bisinisi. E veve tautauvata toka na ka keimami cakava. Na vuna au vinakata kina me keimami network, na gauna e sega kina vei au na supplier, au rawa ni kerekere vei ira me ra, o ira me ra supply direct ga vei ira na customers, e? Baleta me toso tiko ga. Io. Dina, dina sara. Au marautaka ni tiko na yalo vaya, e? Me da veitokoni, da veilaveti. Veitokoni. Qori sara ga marama naita. Sa totoka sara ga. Au marautaka na nomu wasea, e, na nomu italanoa. Sega ni ka rawarawa, na dredre rau sotava mai na qase ni dau lelevu na veitacini. O susu ga mai na koro. Na veitalanoa nikua e veivakayaloqaqataki dina ni rawa ni dua ga na gone yalewa e susu tu ga mai na koro me mai rawata na veika dou sa mai cakava tu qo. Dina sara ga marama naita. Cava mada so na bolebole o sotava ena nomu sa mai tekivu na bisinisi qo? Na bolebole au mai sotava na, vei keirau vakaveiwatini na gone, ira na gone. Ni da na vinakata vaqo me da na cakava na noda bisinisi, sa qai tiko ira na gone na vanua me ra na kau kina. me ra kau lai qito, me ra lako lai vuli. Na o koya me na veiraurau vata tiko na neirau cakava na bisinisi vata kei na matavuvale. Dina sara. Ia, na main support me keirau na veitalanoataka vei Ojini, na cava nomu shift o iko nikua. Na ka qo me na caka. Me na liu, me na tiko na bisinisi, me na tiko tale ga na kena cicivaki na matavuvale. O rau mo rau na balance tiko. Na kena karua na bula ni vagataki lavo. Me vaka niu tukuna o yau ni keirau sega ni loan, e. Na neirau vagataka ni lavo ni va tiko na luvei keirau, da kila kece na bula kei Igiladi e sega ni rawarawa. Na bula kei bula dredre. Levu na sosomi, levu na tax dau musu vei keda. Na neirau vagataka na ilavo, me keirau monataka na ilavo, me rawa vei keirau, me keirau na maroroya, me na cici tale ga kina na bisinisi. Vata kei na nodratou qaravi tale ga kina na gone. Ia na gauna keirau sa veirogorogotaka vei Ojini, keirau dabe, keirau sa qai kila o keirau me na gaunisala cava me keirau na cakava, me ratou na raici tiko ratou na gone, na neirau rota o keirau na veisiga, vaka tale ga kina na ilavo, me na kua vakadua ni lutu na supplier. Me na kua vakadua ni lutu na supplier. Baleta na dua na ka na levu ni kai Viti keimami sa, era sa mai curuma tu na mataivalu qo i Bolatagane. Lelevu sara mai vakavuvale, lelevu mada ga sara lai vakawati kai valagi. O ira na marama ni valagi, dua na ka nodra taleitaka o ira na noda yayava o keda na kai Viti. Ra sara mai daramaka na kena isulu, sara mai volia vale vei ira na cream ko ra volitaki tu qo, ko na ukuuku ni vale. O ira sa vamuria tale tu qo ira na noda na itovo, e? Noda itovo o keda na iTaukei. Sa qai au tukuna vei keirau, sa qai keirau sa qai cakacakataka dua na gaunisala me na rawa vei keirau me na tiko ga kina na ilavo, me na kua vakadua ni lutu, baleta na demand sa levu mai. Marama naita, lako vata tiko ga mai ya. Keirau sa tara vata tiko mai na building qo. Na gauna ga keirau tara oti kina na building, sa vo sara tu ga vei keirau e 2000. Ia se bera tiko ni voli tiko vakaoti na neirau supply. Sa qai tukuna vei neitou ta na, sa qai tukuna o koya na voli vakacava na nodatou, na voli supply, me na lako kina ko na ra na tobi tu qo na. Au sa qai tukuna vei koya, na Kalou ga na qai vosa i ke, kedaru cakacaka tiko ga, kedaru volivolitaki tiko ga. Ko na neirau tina ni lavo qo, ko sa qai roll take tiko ga mai. Voleka beka ga ni tolu na macawa, na neirau dolava na sitoa sa in mai na stock. Na gauna ga qai ra raica kina o ira ni keirau sa register taka na bisinisi qo me keirau cicivaka na bisinisi. Sa tata dolodolo ga mai na mata ni katuba ni supplier. Na ka era qai tukuna, marama naita, kemudrau sa rawa ni tara na yaya, me oti tolu na vula nomudrau cici qai drau sauma mai. O, au na levu noqu marau, kila i liu da dau marau vaqo da tagi, au na levu noqu marau, sa vakavinavinaka vua na Kalou. Au tukuna vei neitou ta, na cici qo, na Kalou ga sa cakacaka i ke. Vata kei na noqu, na neirau vakabauta me na sega ni dua na ka tu vei keirau, na ilavo lailai ya, me na qai tosogi keirau me yacova mai qo. Na 2000 ya, na gauna sa sauma oti kina neirau rent, sa qai vo tiko ko na tina ni ilavo ya ko na 2000. Ko qai mai tosogi keirau me sa yacova tiko mai qo nikua. Au sa qai dau, keirau sa qai dau dabe keirau veitalanoataka na yaga ni mo dau vakabauta, kevaka iko sa bucina mo cakava e dua na ka. Kevaka sega ni ilavo ni tiko vei iko na vakabauta, ena rawa. Me da kua vakadua ni dau sorosoro. Kua vakadua ni dau sorosoro. Na gauna ga da sorosoro kina, eda na sega ni rawata na ka da nanamaki tiko me da cakava, me da rawata. Sa totoka sara ga, e? Dina sara ga. Me vaka ga na sere daru a rogoca, e? Ke warai na saqa, ena taubale ga. Io, a ni taubale mai Tailevu ya. Push Tailevu. Totoka sara ga, e? Me da kakua ni yalolailai. Eda na sotava na dredre. Na dredre na lako ga mai lako. E? Io, naita. Keda me da vorata na dredre ya. Io. Keda dau tukuna tu, sa sega na ilavo, sega, e tiko na ilavo. Keda dau vagataka sara tu ga na ilavo. Me da volia tu e so sara ga na ka e sega na betena, sega na kena yaga. Ka dina, ka dina sara ga. Vakacava na nomudou ituvatuva sa tiko qo e matamudrau, marama naita, na cava na nomu rai? Au marautaka nomu talanoataka mai na italanoa me baleti Walmart, e? Da raica qo, Walmart ena veivanua kece ga i Merika lako kina qo e tu kina. Tu kina, io. It started from a very small idea. Io. And look at where you are now. Cava na nomudrau ituvatuva? Na neirau ituvatuva me cici mada qo na sitoa ni sulu. Keirau na building keitou tiko kina qo, ratou na, qo a valikana tiko, ko tiko se keitou, e ko a valikana tu i liu na building qo. A tu sa wasea tale ga vei keirau o taukei ni building ni ratou sa vo ga vei ratou vica ga na dua vakacaca na yabaki me ratou sa na vagalala i kea. Au sa qai tukuna vei neitou ta, daru masulaka tiko, de qo beka dua na gauna me keirau sa na volitaki kakana. Me sa na lako mai na kakana, vata kei na kakana vakabatabatataki, dau vinakata na kai Viti, e. Io, keirau a plan taka tu me keirau na mai volitaka i ke. Io, opposite vei keitou qo tiko tale ga kina dua na turaga ni Idia. O koya volitaka tale tiko ga o koya na kakana vaviti. Keirau sa qai veitalanoataka, sega, daru kua ni volitaka na, daru volitaka ga na kakana mamaca. Laivi koya me caka bisinisi tale ga o koya, me daru kua ni veiqati vata kei koya, me cakava ga o koya na volitaka na kakana dina, na kakana ko sa volitaka tiko. Ke mani yaco na gauna me sa na lala ko na building qo, kedaru sa na qai daru tara yani ya me sa na vaka me supermarket, e? Io, me sa na supermarket o koya. Na gauna ya keirau sa na qai tiko beka na ilavo, me sa na qai keirau saumi tamata me ra mai cakacaka. Ia na gauna qo keirau se ni cevaka sara tiko kei rau, baleta ni se bera sara tiko ni yacova na vanua me keirau na sauma kina na tamata me ra na mai cakacaka. E liu vei keirau qase sa yabaki 16, ko sa tekivu cakacaka part time tale tiko ga o koya, sa dau mai veivuke tiko vei keirau rua tolu na aua dua na siga. Ke mani yaco na gauna. Ke mani yaco na gauna me keirau na, me na tubu na bisinisi qo, na neirau tuvatuva sa koto ni levu tale tiko na keba ni mataivalu ra tiko qo i Igiladi. Se kevaka mani yaco na gauna na tatadra me na dina, me keirau na vadabera na sitoa na veikeba kece. Io. Sa totoka sara. Keirau masulaka tiko, io. Naka, e na masulaki qai biu vata na nomudrau ituvatuva. Sa totoka sara ga. Vakacava ira na volivoli tiko na mona livaliva? Keirau, dua na ka na levu ni neirau customers keirau se bera ni raica, ko ra dau volivoli sara tu ga mai na mona livaliva. O ira na neirau customers qo vaka me era qai dau tu vei ira na yalo ni dau loloma. Na gauna me sa, so na gauna me dau short kina vei keirau na iyaya, keirau qai dau tukuna, se bera ni kele tiko mai na iyaya, ko na qai kele mai na macawa qo, kua ni leqa. Iko qai, iko vakauta ga mai na ka iko sa tiko qori, e yaco mai ko na stock qori qai vakauta mai. Dua na ka tale ga na nodra yalo ni veivakauqeti, me ra vakauqeti keirau, me ra marautaka na neirau toso. Io, ira sara ga na neirau online customers, o ira ra vavuna me keirau mai tu i ke na siga vinaka nikua. O yau dau wilika ira tu me na noqu vuvale. Ira me na noqu vuvale ko keirau ko vavawati mai kina, vata kei na neirau second family, o ira na neirau online customers. Kei ira na neirau customers, e? Ni ra volivoli mai, na solia mai vei keirau na yalo ni veivakauqeti. So ra dau qiri sara ga mai vei keirau, ni bula vinaka. Ra sa caka tiko na mataka lailai vinaka nikua, e solia vei keda na yalo ni marau, na yalo ni veivakauqeti, na yalo ni toso. Baleta keda sa da matau tu ga me da dau yalocataka na tamata ya, na cava sa da muria tu na trend ya, e? Au mada ga dua na ka na ka au vulica mai kina, mo dau yalomalua. Kila so na gauna dau sega vaqo na ka sa da dau katakata tu. Na gauna me veitalanoa vata kina vata kei ira, ra dau solia tale mai o ira na ideas ni noqu toso, e? Io, na cava iko vinakata, se iko vaqara tiko e dua me dau cakava na masi. E dua qo na noqu nei, noqu cava dau caka masi, sa toso sara na veikilai kei na veiwekani, e? Na noqu, o keirau, neirau titi ni neirau bisinisi, o ira na neirau online customers. O ira qo na neirau toso. Sa totoka sara ga, e? Vakavinavinakataki vei iratou na gone, vakauasivi ena nomudou ta, vakamacala mada ena vuku ni veitokoni vei ira na watida. O keirau na watiqu koya cakacaka, nodra caka na mataivalu, na gauna koya sa cegu mai kina, koya qai lai curu tale koya me cakacaka na va na siga, vaka me lai yadra, yadra tiko ga matamata levu. Na yacana i ke na MPGS. O ratou va na siga cakacaka, va na siga o ratou tiko ga i vale. Na gauna tale ga sa lako tiko mai kina na bisinisi, au sa kerei koya, sa tukuna o koya vei au, vakacava mo lai cakacaka tale me rawa tale mai na ilavo. Au sa qai tukuna vei koya, sega, sa tiko ga qo na nodaru bisinisi, daru sa veivuketaka toka ga na ka lalai. Baleta kevaka iko na lai cakacaka tale mai, au na oca kina o yau. Oca na bisinisi, oca tale o ratou na gone, ratou lai drop, ratou lai pick mai. Sa qai dau vakauqeti au o koya. Tukuna o koya, io, okay, ke ko sa vinakata me vaqori, daru sa na cakava vata. Keirau sa qai dau cakacaka vata toka mai. Au dau lako ga mai o yau na, ke mo dau yadra levu mai na bogi, au lako ga mai, au sa dau raica na customers, au pack. Pack, au sa na biuta kece tu vei koya na yaca ni customers kece, sa na vola tu, biuta tu va na pepa. Koya na qai lako ga mai, sa na rawa, sa na nambanambataka tu na box, e. Koya lako ga mai, biuta na pepa, sa na volavola sara koya na yaca. Ya koya na va na siga koya me dau off mai kina, sa dau lai post sara. Post ya, sa qai dau yadra mai au na moce, sa tukuna o koya, sa post mai o yau, sa saqa na vakayakavi. Sa da na veirairaitaka toka ga, baleta ni sa da mai tu vaqo, sa sega ira na wekada. O keda sa da na veilomanitaka sara na ka me da cakava. Io, keirau. Ira kece da kilai keirau, ra kilai keirau, keirau dau pusi kalava toka keirau, e. Keirau dau kilai keirau ni keirau dau veivala vakalevu. Ia na neirau toso tiko mai, na qai mai raica na vanua keirau sa tu kina qo. Era sega sara ni vakabauta ni keirau sa mai, na gauna keirau cakacaka vata kina, na Kalou e cakacaka tale ga kina. E solia vei keirau me keirau yalo vata vakamatavuvale, me keirau toso vata. Io. Keirau sa mai, na veivuke levu mai vei koya, koya sa qai solia tale mai o koya so na ideas. Vakacava qori me caka vaqo? Me daru cakava na ka me daru mai volitaka. Vakacava iko mo daru vaqara kedaru o cei me kauta mai vei keda, me sosataka mai vei kedaru na iyaya. Oti ya sa qai keirau qai cakava me ratou mai neitou vale, o ratou tale ga mai nodratou vale me ra ni veivuke tale ga mai kina, me keirau ni saumi ira tale ga me ra kauta mai na iyaya vei keirau. Keirau sa qai cakava, yaga vei ira, yaga tale ga vei keitou, keitou marau keitou, marau tale ga o ira. Na veivuke levu sara ga ni bisinisi qo ni tuta. Na veivuke dau cakava toka mai o koya, o ratou na gone, me vaka qo, au dau sogo sara tiko na 6. Koya qai dau 6 ga na kaloko sa dau lako koya lai, me 3 na kaloko lai pick ga o ratou na gone. A me dau va na siga me off mai, sa lai vasaqa kakana, vasaqa vakayakavi, ke totolo, mai pick taki au yani. E ke bera sa tukuna o koya, au sa keitou tiko ga ni vale, iko sogosogo ga qai lako mai, sa da na veirairaitaka toka ga, e? Sa totoka dina, e, na veilomani, Dina. Sa toso tiko na yabaki, Dina sara ga na sa na qase tiko mai, sa na toso tale tiko ga mai na noda veilomani. Io. Eda na mai cakacaka vata, dau ni vakaraitaki vinaka. Au rawa ni kaya na lelevu ni wekada ra sema tiko mai qo. Na nodra vakavinavinaka e sega ni tukuni rawa. Dua tale ga na ka ya na networking o ni kaya tiko mai ya marama naita, na veitalanoa kei Salome, ko tiko mai Ireland, ko tiko na tabana ni baqe. Oi. Da marautaka de dua na matanikatuba qo. Dina naita. Varogo tiko mai qo koya marama kai, Salome Ramasoli, ke tiko dua nomu vosa ni vakasala beka vei rau na veiwatini mai Leicestershire, rawa ni veitaratara vei rau, baleta ni tiko na tabana ni baqe o koya, e. Rawa ni soli vakasama yani vei kemudrau ena kena toso na nomudrau bisinisi. Koya au marautaka gona kina na noqu ivatavata qo me vatavata me da veisemati kina. Dina sara ga. Totoka vakaoti marama naita. Vinaka, isa, se bera ga ni cava na nodaru veitalanoa, kila ni sa voleka ga ni dua na aua, totoka dina, kamikamica, vaka sega ni vakila na dua na aua. Dina sara ga, noqu dabe tiko mada ga i ke. Au sega ni vakila na toso totolo ni gauna. E kamikamica na veitalanoa. Ke rawa mada ga ni dua ga nomu vosa ni vakadre vei ira so na marama era vakarogo tiko beka mai qo, so na gone yalewa era tatadrataka tiko me ra cakava tale ga dua na nodra bisinisi, qai vaka me ra lomalomarua tiko beka se ra rere. Dua mada nomu vosa ni vakadre vei ira. Io. Dua ga noqu vosa ni vakadre lailai. Vei keda na sa da mai tu qo i Igiladi, keda levu sara na veivuke lalai e rawa ni cakava na matanitu vei keda. Se na vanua vaka na noda itikotiko, e, noda itikotiko ra dau vakatokara tu i ke na county. Dau levu na vuli ni bisinisi era dau cakava. So na national government support, so na town council, na nodra group, se na library. Me da vakasaqara yani na, kevaka iko sa navuca tiko me iko cakava dua na ka, ko vakadua ni yalolailai. Lakova na vuli lalai ko ra dau soli, mo dau vakadeitaki iko ga ni ko sa via cakava dua na ka, mo vakadeitaki iko mo na cakava sara. Na kena usutu duadua ga na masu. Masu, mo dau bulataka na bula dina, na bula ni vakabauta, vata kei na toso. Like na noqu ivakadre ga vei keda na sa da mai tu qo, ni ko sasaga tiko, sasaga tiko. Nomu iko sasaga tiko, tovolea tale ga mo dau curu mai so na group iko kila ni ra na vukei iko me ra na toso. Iko na vulica mai kina nomu mosa, na ka ni bisinisi. Mo dau search, nomuni gauna ga lala, ni vakayagataka mo ni dau search online. Tu na gov.uk, keda ra ni solia o koya na vakasala vei keda se na noda vakatataro, da vinakata me da taro. E tu tale ga ira na council, na noda vei council lalai, kevaka da vinakata me ra caka bisinisi, ira solia tale tu ga na loan. Kevaka iko vinakata me iko loan, ni ko sa vakadeitaki iko ni ko via caka bisinisi, noqu tatau ga vei iko, kakua vakadua ni yalolailai. Kevaka keirau sa rawa ni rawata vakaveiwatini, io, iko tale ga rawa ni rawata. Dei tiko ga, vakabauta tiko, cakacaka tiko. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, marama naita, na nomu vosa ni veivakayaloqaqataki, e laveta dina na yalo i keimami na nomu veitalanoa nikua, sega wale ga ni o tatadrataka tiko dua na ka, o sa duri sara tu ga na loma ni sitoa. Rere o dau tadra tu beka na gauna o se gone yalewa mai kina se na gauna Dina sara ga naita. Kina nomudrau bisinisi, e. Rere vinaka dina vei kemuni na vakarorogo tiko mai Igiladi, na gaunisala cava mada kei na tauni cava o ni tiko kina me rawa ni ra gole yani na nomudou sitoa? Na tauni qo keitou tiko keitou i na Oakham Town, na county o Rutland. Na neitou, na vaka me yasana, e, Leicestershire. O keitou, na keba voleka i ke o Cottesmore Camp. Na kena tauni o Oakham Town. Dua tale ga na keba tale ga ni mataivalu voleka o North Luffenham. A, dina. Na building qo, na neitou address na 24A Melton Road, Oakham Town, na neitou postcode na LE15 6AY. Neitou postcode tale na LE15 6AY. AY. Dina. Sa vaka ga e o cavuta tiko mai so na yasa ni nomudou koro mai Verata, na naba o ni solia tiko mai. E, sa totoka vakaoti. Vei kemuni na sema mai na monalivaliva, na page cava o ni tiko kina? Na keitou, na neitou page na Facebook na Pacific Bula Wear and Jewelries Collection Limited. Okay. Vakamuri keitou mai neitou Facebook, keitou tiko tale ga na TikTok. Kevaka ni vata kei na WhatsApp. Na veisiga kece keitou dau active tiko va na Facebook, e? Neitou Facebook Live, neitou dau advertisement, dau levu ga dau lako tiko na Facebook. Ni kemuni na raica tale ga na Facebook, tiko tale ga kina neitou online shop. Na, e levu, so na ka kemuni na raica na online, e sega ni tiko va na, e tiko na store. Baleta niu se keirau se cakacaka tiko ga keirau, dau taura na gauna me keirau qai dau update. Ia keitou dau kere ga vei iratou na neitou customers ni ra volivoli mai, me ra veitaratara mai liu vei keitou ni bera ni ra volivoli online. Right. O, e totoka sara ga, e? O, vinaka, vinaka vakalevu sara, marama naita. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa tiko na nodratou social media handles. Ni gole kina, ni sarava na nodratou live ena TikTok, vaka tale ga kina ena Facebook, e? Vinaka vakalevu sara marama naita. Soli tale qo na gauna vei kemuni ke tiko beka eso ni vinakata mo ni vakabula beka vei ira, se vakavinavinaka vei ira, vakauasivi iratou mai vale. Yeah. Good. Ni vosa tiko. Vei kemudou ga mai na koro, mai vale, mai Viti, kevaka kemudou vakarorogo tiko mai na gauna oqo. O dauvequ mai Nakasi kei ganequ, o tata, o na. O kila kevaka kemudou na qai sarava beka na live qo. This is for you. Qo na nomudrau vo ni, nomudrau veiqaravi voli mai vei au. Na nomudrau vo ni toso, na nomudrau dau vo ni veivakayaloqaqataki vei keitou vakaveitamani. Na nomudrau dau masulaki keitou mai neitou toso. Na neitou toso qo o kemudou. Keirau sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni, vei kemudou qo sega ni kena tekitekivu ta. Kena qo sa qai tekivu qo. Na kena loma ni vica na yabaki mai qo, keirau sa masulaka mo drau bula balavu. Drau se bula ruarua tiko mo drau na raica na veivakalougatataki ni Kalou ena loma ni matavuvale. Vakatale kina vei iratou na vuvale na watiqu, kemudou na qai lai sarava beka na live qo, qo na vu ni rau cakacaka vakaukauwa na veitomani tu mai na turaga na watiqu, na vosota, na veidredre kece keirau lako curuma mai, me keirau na mai rawata tu na bisinisi vinaka qo. Sega dua na gauna keirau na tadra, ni keirau na mai dola tu dua na sitoa ni kai Viti ena loma ni tauni qo, ke mi bola tagane. Vei otioti ga, vei kemuni kece na neirau online customers, vei kemuni na dau mai volivoli na sitoa, vei kemuni na wekai keitou na veitokoni mai, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu nomuni veitokoni tiko mai, vinaka vakalevu nomuni veivakauqeti. Keitou sa cavuta tu yani na neitou vakavinavinaka levu vakamatavuvale. Vinaka vakalevu, kevaka sega o kemuni, e sega na Pacific Bula Wear. Io, kemuni na usutu ni toso na bisinisi qo. Keitou sa cavuta yani vei kemuni na neitou vakavinavinaka lelevu. Kemuni na wekai keitou, vinaka vakalevu na veitokoni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu naita. E, sa muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu marama naita Ita Maria Bakaniceva, na nomu mai talanoa tu vei keimami ena siga vinaka nikua. Katoa neimami noke ena siga edai, ena neimami rogoca na nomu vakayatuyatu, nomu tubu cake mai, na nomu mai cakacaka, nomu mai vakawati, nomu sa mai tiko sara qo ena vanua levu qo England. Rogorogo vinaka dina na nomu veiwasei. Ra sema tiko qo mai Viti, o kila ni holiday tiko qo mai Viti. Vakatalega kina o ira na wekada mai Australia, mai Niusiladi, Amerika, era taleitaka vakalevu na veitalanoa. Sa gole tiko yani qo na vosa ni veivakalougatataki vei kemudou kece vakaveitamani. Ena dua tale na gauna mai muri keitou na qai gade yani Igiladi, qai lai dua tu ena bilo ti se drau ni boli ena nomu loma ni sitoa. Sa donu naita, sa keitou wawa tiko nomuni na gade mai. Vinaka vakalevu sara, kalougata. Vinaka vakalevu naita, ni moce toka, ni moce, moce naita, ni moce. Sa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Ita Maria Bakaniceva, totoka vakaoti na veitalanoa ena siga vinaka edai, marama ni Naloto, Verata, Tailevu, Matataka tiko o koya na nona bisinisi na Pacific Bulaware and Jewelries Limited, e? E tiko o koya i Leicestershire, e Igiladi, vavinavinaka ni dau veitokoni vakalevu na turaga watina ena nona cakacaka ni bisinisi kei ratou tale ga na gone. Vavinavinaka na vuku ni veitokoni ena nodra caka bisinisi tiko na noda marama iTaukei, sa ra lai tu qo ena vanua levu o Bolatagane. Vavinavinaka na siga Tusiti vei Salome Ramasoli, na siga enanoa vei Seri Matawake, ena siga nikua da vakarorogo vei Ita Bakaniceva. Na siga Vakarauwai, eda na vakarogo italanoa tiko vei marama yani o Lorraine Raiwalui Suka, ena nona mai talanoataka tiko o koya na nona vakaitavi tiko ena tabana ni rakavi na Fiji's Eighth Man, e? Da vavinavinaka ena nodra solia tu na nodra gauna na noda marama iTaukei era sa tu mai Bolatagane me ra mai talanoa ena noqu ivatavata. Vica tale tiko na marama era tuvani tiko me ra qai mai talanoa ena Siga Tabu, Moniti kei na siga Tusiti. Au nuitaka ni o ni na sema mai ka da mai rogo italanoa vata. Keirau sa loloma tu yani vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni mai ena siga vinaka edai. Ni moce toka, ni kalougata. Vinaka vakalevu, Miriama Suraki, na nomu veitokoni mai vei ira na marama. Ni sa moce toka. Vinaka Sikeli Serucebe, Ben Tuileva, Julia Nawacalevu, Rusiate Komayasa, Laisa Namasi, Ili Peti, sa dina. Dou bula, dou bula vinaka, Vaseva Viki, Radini Talatala, Miri Cavalevu Kaci, malo, malo na sema mai, kei Laisa Namasi, sa loloma tu yani, kei na vuvale na Kautoga, vinaka vakalevu na vakarorogo mai, ni kalougata.